San Marcos Kapitulo 4. Nang isuro manen ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea. Gaputa aduunay dagiti tattao nga imaribungbong kenkuana, napan nagtugaw iti maysa a bangka, as itatapog iti danom. Nagyan dagiti tattao iti takdang ti igid ti danaw. Pangarig ti inaramat ni Jesus anang isuro kadakwada, kadagiti adu a banbanag. Kinunana kadakwada, "Dumngeg kayo. Adda may sa tao anapan nagpurwak kadagiti bukal. Idi agi purpurwak, nagdiso ti sumagmamano a bukal iti igid ti dalan, ket tinuktok dagiti tumatayab. Addamet sumagmamano a bukal, a nagdiso iti kabatuan a basitlaeng ti dagana. Gaputa narabaw ti dagana, nabiit a nagtubo dagiti bukal. Idi makatangkayagan ti init, nalaylay dagiti apagtubo amula, ket nagango da adagos. Agsipod tadi daunay nakapagramot. Nagdiso ti sumagmamano a bukel iti nagtubuan dagiti siitan amula adimmakkel ken nang lepes kadakwada. Iti kasta, saan a nakapagdawa dagiti mula? Ngem adda dagiti bukel a nagdisog iti nadameg adaga, ket nagtubo. Dimmakkel ken nagdawada. Adda nagdawa iti 30, addamet 60, ken adda pay sangagasot. ket inggibus ni Jesus. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan pannakaawat. Idi agmaymaysa ni Jesus, napan kenkuana ti sumagmamano kadagiti nagdengeg, agraman dagiti 10 ket 2 nga adalan. Kiniddaw da nga ilawlawag na dagiti pangarig. Kinuna ni Jesus, Naipakaammo kada kayo ti palimed maipapan iti pagarian ti Diyos. Ngem kadagiti sabsabali, maisuro amin a banag, babaen kadagiti pangarig. Iti kasta, uray no kitkitaan da, di da mailasin. Uray no dengdengganda, di da maawatan. No mailasin ken maawatan da, amangan no agsublida iti Diyos, ket pakawanin nanto ida. Diyo aya maawatan daytoy apangarig. sinaludsod ni Jesus kadakwada, No diyo maawatan, kasano nga rod ang maawatan nyo ti uray anya apangarig. ket inlawlawag na ti pangarig. Ti agmulmula, iwaragawag na ti sao ti Diyos. Dagiti bukel nga agdiso iti dalan, mayarig da kadagiti tattao ang makangeg iti sao ti Diyos. Apaman ang mangeg da, umay ni Satanas, kat ikaten na ti mensahe kadakwada. Dagiti daduma at tattao, mayarig da kadagiti bukel ang nagdiso iti kabatuan. Apaman ang mangeg da ti sao, awaten da asiraragsak. Ngem saan ang makapagramot ti sao kadakwada, ket saan da nga agbayag. Isot gapuna ang maupay da adagos, no dumteng dagiti rigrigat, ken pannakaidadanes gapo iti sao. Ket dagiti daduma at tao, mayarig da kadagiti bukel, ang nagdiso iti nagtubuan dagiti siitan amulmula. Isuda dagitoy, ti makangeg iti sao. Ngem umay dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag. Ti panagagom iti kinabaknang, ken tinalabes a panagtarigagay kadagiti daduma pay abambanag, ket lepesen da ti sao. Iti kasta, di da makapagbunga. Ngem dagiti daduma at tao, mayarig da kadagiti bukal a nagdiso iti nadameg adaga. Ipapuso da adenggen ti sao, ket agbunga da. Adda agbunga iti 30, addamet 60, ken addapay sangagasot. Intuloy ni Jesus, Gangtan aya ti pagsilawan, tapno kaluban iti salop, wenno ipasirok iti katre. Saan aya nga ikabilkit di iti nairanta apagyanan na? Awan tinailimeng adinto mailatak. Awan met ti palimed adi maamuan. Dumngeg nga rod
ti siya sinuman nga addaan pannakaawat. Kinunanapay kadakwada, Panunuten yo analaing ti manggagyo. No kasano ti panangrukodyo kadagiti sabsabali, kastantumet ti panangrukod ti Diyos kada kayo, ket naing-inget tupay. Tati addaan, maikanto iti ad-ado. Ngem ti awanan, uray ti basit nga addaken kuana, maikat tupay. intuloy ni Jesus tinagsao. Kastoy ti kayarigan ti pagarian ti Diyos. Adda tao nga agpurwak kadagiti bukel iti talon na. Maturog iti rabii, ket agtrabaho iti aldaw. Kabayatan na, agtubo dagiti bukel ket dumakkel da. Ngem di ammo tinagmula no kasano ti irurusing ken idadakkel da. Ti dagamit laeng timang padakkel ken mang pabunga kadagiti mula. Agparang nga umuna ti bulong. Sumaruno ti dawa. Ket kamaudyanan na, mamsek ti dawa. Numatang kenanen dagiti dawa, rugyanen ti aggapas, tadimtengen ti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus, Anya ti pangyarigan tayo iti pagarian ti Diyos? Anya pangarig ti pangilawlawag tayo iti daytoy. Mayarig iti bukal ti mustasa akabasitan a bukal dito'y lubong. Basit usit a bukal, ngem numaimula. Dumakkel, ket agbalin akadakkelan kadagiti amin amulmula. Agsanga iti dadakkel a mabalin a pagumukan dagiti tumatayab. babaen kadagiti kakastoy a pangarig, ikas kasaba ni Jesus ti mensahe na kadagiti tattao, kas iti kabailanda nga umawat. Saan nga agsao idi kadakwada no di na aramaten dagiti pangarig. Ngem no isudalaeng kadagiti adalan na, ilawlawag na amin kadakwada. Idi sumipngeten iti daytamit lang aldaw, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, Bumalasiw tayo. pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bangka nga ayan ni Jesus, ket bimallasiw da, at dapay sabsabali abilog a nakikuyog ken kuana. Pagamuan na gangin iti nakapigpigsa, timaod dagiti dadakkel a dalluyon anang sabwasabwag iti bangka. Iti kasta, nganganin mapno iti bangka iti danum. Adda ni Jesus iti kutit iti bangka, matmaturog a nakapungan. Riniing dagiti adalan na. Maestro, Kinunada, awan ayatan yaman na ken ka, nulumned tayo. bimangon ni Jesus ket binilin na ti angin. Agsarden ka. Sana kinuna iti dalluyon, Agtalna ka. nagsardeng ti angin ket nagtalna ti dalluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan, Apay nga agbuteng kayo. Awan pay kadi ti pamatiyo. ngem kasta unay ti butengda ket kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti katatao na daytoy, uray ti angin ken ti dalluyon agtong palda ken kuana.